Ҫулсерен ача-пӑча хоккей командисем хушшинче иртекен «Ылтӑн шайба» турнирӑн республика шайӗнчи ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫи паллӑ. Финал Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Финалта юлашкинчен пӑр ҫине чи вӑйлисем Ҫӗнӗ Шупашкарти «Спутник» тата тӗп хулари «Маэстро» спортсменӗсем тухрӗҫ. Хоккейла хӑравҫӑ вылямасть каларӑша тӗпе хурса кунран-кун тренировкӑсене ҫӳрекенсенчен кашниех тенӗ пек виҫӗ-тӑватӑ ҫултанпах коньки ҫинче. Яланах пулӑшма, хавхалантарма хатӗр ашшӗ-амӑшӗ хальхинче те пысӑк йышпа ҫитнӗ. Пирӗн ывӑл хоккейла выляма пуҫларӗ сакӑр ҫулта. Вӗсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, выляҫҫӗ, хумханаҫҫӗ. Паян, паянхи команда питӗ вӑйлӑ. Пире вӗсене вӑй ҫитмест пуль ҫӗнтерме. Ылтӑн шайба ӑмӑрту ача-пӑча хоккей командисемшӗн чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри шутланать. Ун пек чухне вара ачасемпе танах аслисем те хумханаҫҫӗ. Вӑйӑ килӗшет паллах. Вӗсем халь ҫак вӑйӑччен малтан вылярӗҫ. Эп хам пӑхса икӗ вӑйӑ, икӗ вӑйӑра та вӗсем выляса илчӗҫ пирӗн маэстро команда. Малтан тата пӗрремӗш вӑйӑ вылянӑ вӗсем тоже выляса илнӗ. Халь вӗсен пулать теперь, халь вӗсен финал. Кам выляса илет, ҫав пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Ну, маэстро выляса илесси пулмасть паллах. Вӗсем иккӗмӗш вырӑн пулни те маншӑн питӗ пысӑк уяв. Чӑнах та хальхинче Дмитрий Куликов тренер хатӗрленӗ «Спутник» хоккей команди вӑйлӑрах та ҫивӗчрех пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Астраханьте иртекен ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта – «Маэстро» команда. Виҫҫӗмӗшӗнче шкул хоккей лигин «Скала» хоккеисчӗсем. Пурне те дипломсемпе чысларӗҫ тата экипировка туянма сертификатсем парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.